Ministru Obra Públika promete bainhira udan para, hahú halo normalizasaun ba mota hodi bele konstrui ponte Welolo, ne'ebé lokaliza iha aldeia Uma Boot, suku Luka, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque. Ha'u haree ona, imi-nia ponte Welolo ne'e situasaun ida úniku uitoan. Ne'e presiza halo estudu ida kliente tebes para haree atu rezolve kestaun. Por enkuantu agora, kuandu udan para, ita halo uluk normalizasaun para harii foti sai fali ponte ne'e lai. Maibé atu rezolve ba futuru, presiza estudu ida kliente di'ak tanba mota ida úniku liu iha Timor mak mota Welolo. Ha'u dehan úniku tanba mota hotu-hotu iha ain, batasi iha. Úniku Welolo mota ain la iha. Ba muti tiha laran la hatene lai ba ne'ebé, ne'e ka lae. Ne'ebé presiza halo estudu ida di'ak hodi rezolve problema. Mas agora daudaun ita tau ona orsamentu para bainhira mota para, ita buka normaliza lai hodi aguenta, hodi foti sai lai ponte ne'e para liga fali ba komunidade sira sorin. Mas iha futuru presiza. Governante ne'e hatutan, governu liuhusi MOP prevee ona orsamentu hodi konstrui ponte Welolo, hodi fasilita movimentasaun ba abitante. Klaru katak tinan ne'e ita promove mak osan. Ladún barak, mas ha'u hanoin kala 1 millaun e tal, prevee hela ba iha Welolo ninian. Mas la'o ne'e la'ós kustu ida fiksu. Presiza halo levantamentu di'ak para hatene loloos nia kustu ne'e hira. Mas klaru katak iha planu ba tinan ida-ne'e nian, ita tau ona osan ba. Daudaun ne'e ekipamentu pezadu hosi empreza Zone Z Unipessoal LDA destaka ona iha mota Welolo, maibé udan halo mota korrente boot, ne'ebé afeta ba normalizasaun no konstrusaun.